Good morning. Ekj frei mie fa jieda eena, waut hia vondoag zemorjes es. Ekj heet en jieda eenem welcome en Jesus sienen Nomen. Un mien Jebäd es, daut wie eene Tiet woaren toop haben, wua wie waut wie Noarunk kjrieen fa ons jeistlichet Läwen. Mie ankjat ver ekj hia en dise Bootschoft nenn go, bloos noch een kjlien bät waut opptohäwen. Dee waut een Bulletin haben, doa es noch een Blaut, een extra Blaut em Bulletin bennen. Un daut es, ekj well daut bloos een bät bekaunt moaken. Dit sent de plautdietsche Klaussen, waut wie met unja von jerät haben opp Broodaschauft. Doa sent 10 Teemasch, daut es jieda Medwäakj, Klock 7 opp dän Owent, wua wie hia toopkomen un jieda eena es welcome to komen, oba daut es besondasch fa dee, waut doa veleicht en äa Läwen nich sent derch een Jugendunjarecht jegonen un waut doa wudden wenschen, wan see noch soo waut aus daut kunnen erfoaren en äa Läwen. Daut meent nich, daut nich irjentwäa komen kaun. Jieda eena es welcome to komen. Oba daut es besondasch aunjedocht von een jewesset Wajch von Unjarecht haben fa Lied ooda fa eldre Menschen. Un june Kjinja, dee sent welcome to komen, besied een poa Owents, aus daut Teema sent, wua daut nich woat paussent sennen. Oba daut es nich een Owent, wua doa woat eene Kjinjajeschicht sennen ooda irjent soo waut aus daut. Daut es hia nich fa dise Owents jeplont. Soo, wan emma bloos daut jie Elren daut weeten, daut wan jie june Kjinja brinjen, daut es nich daut daut een vollstendja Owent met Kjinjajeschichten un soo waut aus daut uk woat sennen. Daut saul vollstendich sennen met daut Teema, oba bloos soo daut jie daut weeten. Ekj hop, daut es kloa un daut saul em nieen Joa aunfangen, en 8. Januar. Soo, ekj well daut bloos opphäwen, daut jie wisten, om waut sikj daut haundelt. De Teemasch sent aunjejäft un soo kjikj wie wieda wajch fa eene goode Tiet toop. Wie haben de latste Tiet en dise Kjoakj sea väl Bootschoften jehieet, sea väl jelieet. Un soo, de Froag es dan uk, waut woa wie dan vondoag noch wieda haben? Un oba daut es, ekj woa jeleit opp een Teema to räden von jeistlich wausen. Soo, ekj haud daut bloos jeistlich wausen, nan ekj daut. Ekj weet, wie hauden eent von de Owentskjoakjen, aus Omtje Baunmann hia wia, dan räd hee, wuarom komen wie nich wieda wajch en ons jeistlichet Läwen? Un hee haud dan en some Dinja, waut hee oppnämen deed, wua hee dan aun räden deed. Un daut wia dolla, daut wia eene sea rikje Bootschoft, wia sea fein. Un daut wia dolla, veleicht es doa wäa nich wada jebuaren, ooda veleicht es doa wäa noch waut, noch nich well aules oppjäwen. Un soo daut dee dolla deent wajch doavon aunräden. Wuarom, waut es daut en mien Läwen, waut mie trigjhoolen deit, von daut ekj nich kaun wieda komen en mien Läwen? Vondoag docht ekj aun een bät dolla von to räden, oh, wie sent wada jebuaren, daut es een wada jebuarna Christ, hee haft siene oole Frind veleicht aufjesajcht, siene Dinja, met waut hee to doonen haft jehaut, de Sind un soo waut aus daut, doa sajcht hee nä too, hee ooda see. Oba waut es et nu, en waut ekj mie kaun vetiefen, om daut ekj kaun wieda komen en mien jeistlichet Läwen? Soo woa wie dolla von däm Wajch doa nopp kjikjen vondoag. Aus ekj hia soo de Reed moaken deed fa dise Bootschoft, dan foll mie de Jeschicht von George Mueller bie. George Mueller wia een sea beriemda, ekj jleew daut es daut rajchte Wuat, een sea famous missionary en de 1800 Joaren. Hee storf von 1898, von daut Ella von 94. Un derch siene Tiet en sien Läwen, dan haud hee 10.000 Waisenkjinja, waut hee halpen deed feeden un dee trainen. Daut wia nich aule 10.000 toojlikj, oba daut wia siene Läwensoabeit. Un aus hee ieescht 71 bat äwa 70 Joa oolt wia, wan wie denkjen, dit wia en 1800, soo dan wia daut noch nich soo fein met daut jetravel aus et to dise Tiet wia, oba no 70 Joa, dan funk hee aun noch sea to prädjen. Dan wia hee von Enjlaunt, kjeem hee no Nuadamerika un es noch dreemol dän Trip jedonen no 70 Joa un es derch de States jetravelt un haft jeprädicht un metjedeelt von Gott un woo Gott es soo faithful jewast am jäajenäwa. Wan eena aulsoo daut kjikjen deit, dan es like, waut es et daut sent, waut haft een Maun soon rikjet Läwen jejäft? Waut brocht daut bat doa? Bie George, daut wia nich emma soon Maun aus daut. Aus hee een junga Maun, jung wia, dan wia hee deep em Sindeläwen bennen. De Nacht waut siene Mame storf, dan aus een 14 Joa Jung, dan wia hee en eene Bar, wua hee drunk un späld Koaten. De näakjste Dach bedrunk hee sikj met siene Frind toop. Un sien Läwen wort volla von Sinden, volla von Sinden. Hee wia, waut emma een Mensch fa Sinden doonen kunn, schient soo daut wia, wua hee met aun wia. Soo, woo wia et dan mäajlich, daut een Jung, waut soo deep en Sind wia, kunn soon Läwen haben, aus waut hee haud? Daut et hast nich aula opp eemol passieet. Daut wia nich hastich, daut et bloos von hia bat doa wia. Daut brukt een Jewauss en sien Läwen. Daut brukt een Toonämen en sien Läwen. Hee säd en sien Läwen, daut funk aun, ekj feeld waut, daut mien Läwen, daut mie fält waut. De Sind wia nich mea daut, waut hee docht, daut dee wia. Hee wia nich mea mootich en siene Sind. Hee kunn doa nich mea Fräd aunfinjen. Een Owent, dan jeit hee no eene Jebädsstund, un daut es, wua Gott siene Jnod en sien Läwen aunfangt to schaufen. Hee sajcht, nodäm daut hee doa bie de Jebädsstund es jewast un doa jebät un soo waut, daut haud sien Läwen jeendat. Hee wull doonen, waut rajcht wia, oba hee wia schwak en sien Läwen. Hee gauf opp sien Drinkjen un daut, wua hee bennen läwen deed. Hee säd nä to siene Frind, waut hee jehaut haud. Un hee hieed dolla opp met Läajen un aul dise Dinja. Oba maunchmol wia et bloos soo, hee foll noch wada nenn. Maun wull nich läajen, oba opp eemol dan haud hee noch wada jeloagen. Un soo wia et daut. Hee wia schwak noch. Oba waut wia et, waut am muak von dän Jung, waut doa deep en Sind wia, bat dän Maun, waut doa no 70 Joa noch de Energy haud toom prädjen? Ieeschte Dinkj, waut hee deed, wia, hee leet Gott en sien Läwen schaufen. Hee schrift, daut ekj läs väl en de Bibel, ekj hab väl jebät, ekj jleicht miene Metbreeda un Sestren em Gloowen, ekj fua, ekj jinkj no de Kjoakj, un ekj haud et kloa bie mie, daut wan emma daut en Twiewel kjeem tweschen mien Wellen un, ooda de sintliche Wellen ooda Jesus, ekj stunt bie Jesus. Soo daut wia sien Aunfank. Ekj haud daut bloos kloa. Krakjt dan, wan de Frind mie wudden utlachen, wan ekj met Jesus wudd stonen, oba daut es, wua hee sikj entschloten haud, ekj well met Jesus toop stonen. Soo hee leet Gott schaufen en sien Läwen. Un krakjt dan, wan see uk wudden spotten äwa am. De tweede Dinkj wia, hee muak weise Entscheidungen. Aus hee, ekj jleew, hee wia bie 20 Joa oolt, 21 Joa oolt, dan opp eemol interessieed am een Frumensch, een Mejal. Un hee haud dee leef jewonnen. Un, oba doa wia een Trubbel. Dit Frumensch, dise Mejal, daut wia nich, dee wia nich bekjieet, daut wia nich een Christ. Un opp eemol wort hee en, daut hee wudd motten eene Entscheidunk moaken tweschen dise Mejal ooda Jesus, because de Mejal, dee brocht am wieda wajch von Gott. Un dan entscheid hee sikj, met Jesus to stonen. Hee wudd daut oppjäwen. Un hee sajcht, von dän Owent aun, aus hee daut beläwen deed, aus hee daut oppjäwen deed fa Jesus, dan opp eemol kunn hee daut vestonen, de Fräd Gottes, de deepa Fräd Gottes, waut doa äwa aules rejieren deed, dee kjeem en sien Läwen enn. Hee jeef sikj gaunz han fa Gott. Wia about 24 Joa oolt. Hee wia nu aul 4 Joa Christ jewast. Un opp eemol dan, ekj jleew daut wia derch eene Bootschoft, dan kjricht hee sikj to seenen un hee woat en, hee es nich gaunz hanjejäft. Un hee jeft sikj gaunz han to Gott. Un hee sajcht, ekj gauf dän Owent aules han. Mien Jelt, mien Läwen, miene physical strength, like een stoakja junga Maun, aul sien Jedajchtnis, aules läd ekj han fa Jesus siene Feet. Un ekj funk aun, vom iernsten Hoat Gott sien Wuat to studieren. Un dan daut vieede Dinkj, waut hee en sien Läwen sajcht, waut een Unjascheet jemoakt haft, een groota Unjascheet es, ekj funk aun fa Gott to schaufen. Toom Aunfank wia et sea kjlien un natjes, oba hee funk aun fa Gott to schaufen un Gott säajend am en sien Läwen. Daut sent bloos some Bemoakjungen von George Mueller sien Läwen, woo hee wausen deed. Hee haud een Aunfank waut en Sind. Hee kjeem no Jesus. Hee leet Jesus schaufen en sien Läwen. Waut wieren de vea Dinja? Hee leet Gott schaufen en sien Läwen. Hee muak goode Entscheidungen. Hee jeef sikj gaunz emma wada opp, gaunz fa Gott. Un hee funk aun fa Gott to schaufen. Daut wia een Poat von waut Gott brucken deed en George sien Läwen, toom am en sien Läwen brucken fa een rikjet Läwen. Soo, woo sell wie wausen? Woo sell wie wausen? En Lukas, daut tweede Kapitel, de 52. Varsch, ekj bloos dis een Varsch, daut es een korta Varsch, oba daut es de Varsch, nodäm daut Jesus, jleew ekj, em Tempel jefungen es aus een 12-joaja Jung, oba anyway, daut sajcht hia, un Jesus wos opp un neem too en Weisheit, un Gott un Menschen hauden Jefaulen aun am. Soo hia see wie daut Jesus, dee neem too aus een Jung. Hee wos, hee neem too en Weisheit, un hee neem too un, ooda de Menschen rom am hauden een Jefaulen aun am. Un soo, doa wieren at least dree Dinja, wua hee hia aun wausen deed. Hee deed kjarpalich wausen, hee wos en Weisheit, ooda en sien jeistlichet Läwen, un hee wos en siene Jemeenschoft met de Metmenschen. Un soo, wie kjennen ons hia, soo daut, waut well ekj hia rutnämen, daut wausen, daut haft nich bloos met to doonen met eent von dise Dinja. Nä, daut saul een jebalanced Dinkj sennen. Wan doa wäa een Wrestler es, well wie sajen, waut dee well sea goot en wrestlen sennen, waut bloos emma wada practicen daut un exercisen daut, un wrestlen, dee woat veleicht sea stoakj en sien Kjarpa, oba dee kaun sea schwak en siene Weisheit un sea schwak en de Jemeenschoft met een Metmensch sennen. Ooda wan doa wäa es, waut dee bloos jlikjt Bieekja to läsen, dee kaun opp eemol veleicht sea kluak sennen em Jewessen, oba wan dee nich von Wak jeit, ooda waut fliet deit, daut de Kjarpa jesunt blift, ooda nich met aundre Menschen to doonen haft, dan es et sea eenkauntich. Un soo, daut brukt daut, daut wie en ons Kjarpa wausen doonen, daut brukt, daut wie en onse Seel wausen doonen, un daut wie wausen doonen en ons jeistlichet Läwen, un daut wie wausen doonen en onse Jemeenschoft met aundre Menschen. 2. Petrus, daut dredde Kapitel, de 17. un 18. Varsch, doa see wie, läs wie soo dit: Oba wiels jie, leewe Frind, dit verut weeten, siet väasechtich, daut jie nich derch de Ruchloose un Onjehuarsome äaren Irrtum met an toop veleit woaren un jun Jinjagrunt velieren. Oba wausst en Jnod un en Erkjantnis en onsem Herrn un Heilaunt Jesus Christus. Hee saul de Lia en aule Eewichkjeit haben. Soo, hia sajcht et noch, wie sellen väasechtich sennen, daut wie nich veleit woaren von en ons junga Gloowen. Wan wie aun denkjen doonen, wie haben ons bekjieet, ooda wie sent junk en ons Gloowen, wie haben nä jesajcht to daut oole Läwen, nu woa wie wausen. Nu sajcht et, wie sellen oppmoakjsom sennen, daut wie nich veleit woaren von de Onjehuarsom äa Irrtum. Oba nä, wie sellen wausen en Jnod. Daut sent Befäle, daut es Gott well haben, daut wie sellen wausen. Hee velangt daut, daut wie wausen woaren, un hee woat de Jnod jäwen, toom daut wie wausen kjennen. Hee velangt nich, daut wie von een Dach em Sindeläwen bat dän näakjsten Dach rein aules utjefiguat haben. Nä, Gott es een Gott, waut ons een Schopshoad es, waut ons leiden well, waut ons fieren well, waut ons Dinja lieren well. Hee jinkj met Jesus, met de Jinja toop fa 3 Joa un hee lieed an, wäa hee wia. Daut haud met to doonen met daut dee wausen deeden en äa Läwen. Soo, wua sent some Städen, wuaderch wie jeistlich wausen kjennen en ons Läwen? Eene Städ, wuaderch wie wausen en ons jeistlichet Läwen, es derch christliche Jemeenschoft. Mie ankjat de Varsch läsen, waut wie en Kolossa, daut dredde Kapitel finjen, 15. un bat dän 17. Varsch, wua wie doa besonda aun denkjen, wie wausen, wan wie christliche Jemeenschoft haben en ons Läwen. Un lot Christus siene Fräd en june Hoaten rejieren. Gott haft junt doatoo jewält, sienen Fräd to haben aus Jlieda aun eenem Kjarpa. Un siet dankboa. Lot Christus sien Wuat rikjlich mank junt wonen. Belieet un halpt eena dän aundren en aule Weisheit. Sinjt von een dankboaret Hoat Psalmen un jeistliche Leeda, Gott to ieren. Un aules, waut jie sajen un doonen, doot en onsen Herrn Jesus sienen Nomen, derch am dankt Gott onsen Voda. Soo hia es dit, sajcht ons daut, daut wie sellen, wan wie toopkomen. Hia sajcht daut, jeft dan ons, waut daut meent, wan wie christliche Jemeenschoft haben. Wie kjennen aus Christen toopkomen aun Sindach. Jie kjennen veleicht enjelot sennen, no ons to komen. Un wie sent toop. Un weeten daut aule beid, wie sent aule Christen hia en dise Stow, oba wie haben kjeene Tiet toom jeistliche Jemeenschoft haben. Un waut meen ekj met jeistliche Jemeenschoft? Jeistliche Jemeenschoft es, wan wie ons Läwen met een aundren metdeelen doonen. Un wan een aundra sien Läwen met ons metdeelen doonen. Wie woaren opp eemol en: Oh, dise latste Wäakj, dan wees Gott mie dit. Sajcht hia, wan jie toopkomen, jie sellen met Psalmen, met Leeda un veschiedne Dinja sell jie toopkomen. Jeft ons äwen bät een Rezept von woo wie toopkomen sellen. Wie deelen met woo steit et en ons jeistlichet Läwen. Woo haft mie daut dise latste Wäakj, dise latste Moonat jegonen? Woo haft die daut jegonen? Wie nämen Tiet toom bäden fa eena fa dän aundren. Daut es maunchmol leicht to sajen, oh, wie hieren veleicht dise ooda dee, dee jeit derch eene schwoare Tiet. Un daut es veleicht leicht to sajen, hey, ekj bäd fa die. Oba wuarom nich krakjt nu met wäm toop bäden? Wie kjennen ons unjarenaunda Moot toospräakjen. Dit es christliche Jemeenschoft. Daut es waut aundret aus bloos toopsetten un vetalen von woo goot wie daut haben, woo ons daut jejlekjt haft em natieelichen Läwen, woo wie uk dankboa sent doafäa. Dit haft met mea to doonen aus to räden von woo daut aulewäajen jeräajent haft, woo daut schniet, woo kolt et es. Dit haft met to doonen met de Dinja em Läwen, waut ons deep em Hoat werkjlich wichtich sent, von dee vetal wie eena toom aundren von. Daut es christliche Jemeenschoft. Un et es derch dee Jemeenschoft, daut wie wausen. Ekj kaun junt nich vetalen, woo foaken ekj hab met wäm vetalt en mien Läwen, un dee haft dit jedonen. Dee haft jesajcht, woo daut jinkj, ooda waut see von de Bibel hauden jelieet, ooda waut, hauden irjentwaut christliche Jemeenschoft. Un ekj wos en mien christlichet Läwen doaderch. Opp eemol kjrieech ekj mie to seenen, oh, daut es soo aus et schaufen deit. Oh, daut es, wan et soo steit em Läwen es, un veleicht es et, mie fält mie daut. Dee säd nä to dit. Veleicht es daut, waut mie trigjhoolen deit en mien Läwen. Daut es soo foaken, wan wäa metdeelen deit met mie un ekj met wäm, daut deent doaraun, daut wie wausen en ons christlichet Läwen. Eena, dee haft mol jesajcht, daut aus ekj no mien Frint jinkj, dan kjikjt ekj rauf. Aus ekj von mien Frint wajch jinkj, dan kjikjt ekj no Hecht. Daut es de Frucht von christliche Jemeenschoft. Un daut haft nich bloos emma to doonen met, oh, mie jeit daut schlajcht, ekj wensch, irjentwäa wudd mie froagen, woo mie daut jinkj un fa mie bäden. Nä, daut es een, wie deelen ons Läwen met ons Metmensch, met ons Christ. Wan wie toopkomen, wie sent besorcht om ons jeistlichet Läwen. Wie sent besorcht om woo daut jeit. Nu woa wie nich bloos von Jast denkjen. Ekj well nu uk noch een kjlien bät dichta trigj no Hus komen. Weet wie aus Mana, woo onse Frues daut jeistlich jeit? Weet wie om? Wan ekj nu wudd froagen, irjentwäa, een von junt Mana, woo jeit diene Fru daut em jeistlichen Läwen? Weetst du om? Weet diene Fru om, woo die daut aus een Maun en dien jeistlichet Läwen jeit? See, wie kjennen tus en de Ehe aul jeist-christliche Jemeenschoft haben. Wie kjennen, daut es onse Oppgow, daut de Efeesa-Breef, waut et doa rät von onse Ehe un met ons Kjinja, daut es onse Oppgow aus Leidasch em Home to weeten, woo jeit miene Fru daut en äa jeistlichet Läwen. Daut es onse Oppgow to weeten, woo onse Kjinja daut jeit en äa jeistlichet Läwen. Daut es onse Oppgow. Daut fangt tus aun. Un dan woa wie daut uk for sure noch met onse Frind uk toop haben. Oba ekj well daut bloos een bät betoonen. Un toom weeten, woo onse Fru un Kjinja daut jeit en äa jeistlichet Läwen, woa wie motten Tiet spenden met an toop. Woa wie motten Tiet spenden. Ekj wia nich lang trigj, wia mol eene Persoon, dee es nich von hia rom. Dee säd, jo, dee un dee, dee phont mie aule wesse Mol, aule poa Joa. Un eene von de ieeschte Froagen es emma, woo es en dien jeistlichet Läwen? Un miene Auntwuat es bloos, wan et soo steit, daut es bloos, daut es goot. 'Cause dee spent kjeene Tiet met mie. Un wuarom wudd ekj am sajen, woo mie daut em jeistlichen Läwen deit, wäajen daut es eene goode Froag, oba dee spent kjeene Tiet met mie. Ekj feel mie nich toom sajen, woo mie daut jeit, ooda waut emma. Dee es nich no jenuach. Ekj jleew, wie kjennen doamet, wie weeten, wie kjennen dis Maun vestonen, wuarom hee nich well metdeelen. Soo krakjt soo es et uk met onse Kjinja un onse Frues un onse Mana. Wie kjennen nich bloos opp eemol een Dach, hey, woo jeit et? Un dan wada gaunz beschaftich sennen met sest waut em Läwen. Nu, daut brukt aus Famieljes, daut wie onse Tiet toop spenden doonen, daut wie toop Games spälen doonen, daut wie toop vebungen woaren. Daut woat maunchmol meenen, daut wie nä sajen toom met een Frint toop sennen, toom daut wie tus kjennen Jemeenschoft fläajen met onse Famielje. Onse Famielje es onse ieeschte Oppgow. en ons Läwen. Soo, christliche Jemeenschoft, daut es aus wie wausen doonen, wan wie omweeten eena aum aundren, woo ons daut jeistlich jeit. Un daut fangt tus aun, gaunz tus, bie de Menschen, waut gaunz noste sent to ons. De tweede Dinkj, wuaderch wie wausen doonen, es en Bibel läsen. Mie kjemt daut besondasch nenn, waut wie finjen doonen en poa veschiedne Städen, oba Aposteljeschicht, daut 17. Kapitel, doa ha wie de Jeschicht von woo Paulus un Silas no Berea travelen deeden un dee fungen doa aun to prädjen. Un doa sajcht daut, daut de Menschen, de Bereans, dee horchten, un jieda Dach läsden see äa Wuat, toom seenen, aus daut stemmen deed, waut Paulus un Silas an jeprädicht hauden. See wieren em Wuat bennen. Un waut sajcht Paulus doaropp? Hee loft de Menschheit von Berea. Wuarom? Dee wieren em Wuat vetieft. Dee gauen waut drom om de Woarheit. See jieda Dach, see wieren drock met em Wuat läsen. See hieeden nich opp met no de Kjoakj foaren, daut wia nich, daut daut nich wichtich wia, daut see no Paulus un Silas fuaren, äare Prädicht horchten. Oba see wullen daut selfst finjen. Ekj weet nich, aus jie, ekj weet, wia, like, om 2 ooda 3 Owent, aus Emmanuel Ash hia von prädjen deed, dan räd hee von Rhema. Un daut wia, wan daut Logos, daut Wuat Gottes, opp eemol sea perseenlich wort. Daut es een Rhema. Waut es, wan sikj daut felt, dis Varsch ooda de aundre Varsch, dee rät bloos gaunz krakjt fa miene Omstend en mien Läwen en dise Tiet. Daut es een Rhema. Un see wieren, dise Bereans, dee wieren nich tofräd, bloos emma von Paulus siene Rhemas to hieren. No, see wullen daut en äa ieejnet Läwen uk haben. Un daut es wuarom see em Wuat Tiet spenden. Wie finjen en 2. Timotäus, de 3. Kapitel, wua rät, sajcht Paulus to Timotäus: Aule Schreft es von Gott jejäft. Un daut es goot to ons belieren, uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht toom läwen. Nu, ekj weet nich, woo junt daut jeit en jun Läwen, oba doa sent väl Mol en mien Läwen, wua mie fält to belieren. Ekj hab daut bloos noch nich aula soo goot aus daut daut sull sennen. Doa sent väl Tieden en mien Läwen, wua mie fält uttobätren. Doa sent väl Tieden en mien Läwen, wua mie daut fält trajcht to wiesen. Un doa sent sea väl Tieden en mien Läwen, wua mie fält to unjarechten, woo ekj rajcht läwen sull en mien Läwen. Wua es dit to finjen? Krakjt de Dinja, waut mie emma soo fälen deit, dee sent krakjt en Gott sien Wuat to finjen. Sent en Gott sien Wuat to finjen. See, un dit es mien Trubbel. Ekj jleich väl Bieekja to läsen. Ekj jleich Bieekja to läsen, waut sikj om Gott sien Wuat haundlen doonen, wua daut Gott sien Wuat woat utjelajcht. Jeit mie sea scheen. Oba maunchmol kaun ekj doaderch vejäten, en Gott sien Wuat selfst to läsen. Ekj hab jedoch soon feinet Buak hia enne Haunt, waut mie daut soo schmock utlajen deit aules. Un ekj vejät selfst, en Gott sien Wuat to läsen. Daut es, daut deed mie aunschieren, nä, selfst. Go selfst en Gott sien Wuat. Go selfst. Daut es nich, daut ekj nich de Bibel läsen doo, ekj doo. Oba maunchmol finj ekj soo väl Fräd en aundre Menschen äare Utlajunk un ekj go nich jenuach selfst en Gott sien Wuat. Ekj vetief mie doa nich selfst. Soo, woo doo ekj, wie wausen ons jeistlichet Läwen derch christliche Jemeenschoft, derch daut Bibel läsen. Dredde Dinkj, derch daut Jebädsläwen. En Lukas, daut 11. Kapitel, doa finj wie, komen de Jinja no Jesus un see sajen: "Herr, lia ons to bäden. Lia ons to bäden." Un daut es wua Jesus dan daut Onse Voda, Our Father which art in heaven, daut Jebäd et lieet to bäden. Bäden, daut es maunchmol sea eefach, oba daut es uk Oabeit. Daut brukt Tiet, daut brukt een Nä sajen. Un ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba soo foaken, wan ekj well Bibel läsen ooda bäden, daut sent dise Dinja, waut eenem Kopp nenkomen, daut es, wan ekj distracted sie. Un daut es veleicht interessaunt, oba een Dinkj, waut ekj mol to eene Tiet deed, wia, ekj haud een Buak besied mie. Un dan, wan ekj Bibel läsen deed un bäden wull, un dan kjeem dis Jedanken, oh, du motst dise Bill betolen, ooda, oh, du sust dee un dee Persoon oppsäakjen, ooda, hey, hast daut aul jedonen? De Kron fält tus to fixen. I mean, doa sent bloos soo väl Dinja, waut doa aun em Kopp nenkomen. Jiedet Mol, waut daut deed, dan daut bloos en daut Notebook nenschriewen. Okay, betool dise Bill un fix dis Kron, waut emma daut dan es. Daut ekj Fräd kunn han, daut, okay, ekj hab daut nu dol jeschräwen, wan ekj derch sie met mien Bibel läsen, ekj derch sie met mien Jebäd, okay, dan hab ekj miene List von waut ekj vondoag doonen well. Oba nich daut Tiet äwa em Bibel läsen un en mien Jedankenläwen nenn to dreien, mie to vestieren von to hieren, waut Gott well han. Moakt daut Senn? Aul dise kjliene Dinja, daut haft nich mol onbedinjt met schlajchte Dinja to doonen, haft met Dinja, waut ekj veauntwuatlich fa sie. Oba emma wada, emma wada helt daut mie trigj von werkjlich mol kjennen mien Jedankenläwen gaunz en daut Wuat ooda en Jebäd bennen to han. Näakjste Dinkj, wie wausen derch Metdeelen von onse Tiet un ons Jelt un aundre Menschen deenen. Ekj saj, onse Tiet es äwa, oba soo wie wellen, ekj woa dit dan toom Schluss moaken. Oba jo, daut näakjste Dinkj von woo wie wausen en ons christeljet Läwen es derch Metdeelen. Onse Tiet metdeelen, waut äwrich han fa dän Näakjsten. Un metdeelen von ons Jelt. Un wie woaren en 2. Korinta, daut 8. Kapitel, es een sea feinet Aufschnett doavon. Un dan 1. Johanes, daut 3. Kapitel, Varsch 16 bat 18 es uk. Un dan, un soo uk soo veschiedne Dinja, waut doa en de Bibel doavon jeschräwen sent. Ekj bäd, daut dise Bootschoft mucht junt ons aula Moot jäwen, woo wie jeduldich bliewen, woo wie wieda wausen en Gott siene Jnod en ons Läwen, oba woo wie biem Wausen bliewen. Un Gott, ekj bäd, daut Gott met jieda eenem wudd sennen vondoag.